Policía arresta con el 12 mga persona, incluida el 3 mga mujeres, durante el buy-bust operation na tres estación del police del sábado y del domingo. Del sábado de noche, personal del Side Shop del Police Station 7 ya conduci buy-bust operation alina Armor Village, Barangay de San Jose Gusu. Resulta del arresto de estos Candanilda Unaid, 41 años, y Julhan Unaid, 36 años, todo residente de San Jose Gusu. Ya kumpiska kanila el 4 paquete de suspecho shabu y el 1,000 de pesos marcausen. Suspecho talía na custodia del investigador del caso na PS7 na Santa María. Mientras tanto, la misma noche, el personal del ARSOG 9 ya arresta con este si Hadja Monang Hassan y Harijan, 37 años, residente de Resettlement Side Asinan, Barangay de Kasanyangan. Ya kumpiska con el dos paquetes de suspecho shabu, el 300 pesos marcausen. Con el suspecho de detener alina Police Station 11 para el propio disposición. Mga alas 5:30 del domingo madrugada, el side sub del Police Station 6 ya conduci buy-bust operation alina Estrada Street, Barangay de Tetuan. Ya puede también arresta con este si Bernardino Acuña Jimeno, 57 años, residente de alina mencionado lugar. Policía confisca con el tres paquetes suspecho shabu y el 200 pesos marcausen. Suspecho detenido ara alina celda na Police Station 6 na Tetuan. Mga alas 4:30 del tarde, el side shock del Police Station 11 ya conduci buy-bust operation alina Betty 1 Santa Catalina. Ya puede también arresta con este si Maiser Asa Iula, 41 años, y Sinurina Ajid, 38 años, todo residente de Santa Catalina. Ya kumpiska kanila dos paquetes suspecho shabu, el 200 pesos marcausen y el mga drug paraphernalia. Anoche, el mismo grupo ya conduci buy-bust operation alina Liedo Drive, Barangay de Tetuan. Ya puede arresta con el ila target si Ronald Villas, de alina mencionado lugar. Ya puede también kuhin na acto con el suyo cinco mga compañero tamang pat session. Pulisya puede kumpiska con el mga droga prohibido, mark money y mga drug paraphernalia. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.